beyim. İzin verin babanızın naaşını cenaze için hazırlayın. Cenazedeki metanetiniz ahalinin öfkesine mani olacaktır. Gel hele beyim. Gel. Oğul, babana bunu yapan avrat. Kendi kanında boğulmadıkça sana durmak yok. Tuğtekin Bey, cenazeden sonra ilk işim mahkemeyi kurmak olmalı. Hemen bugün. Adalet tez gelmelidir. Hadi beyim gidelim. Gel beyim. Başaramadım ağabey. O avradı öldüremedim. Kutlu günümüz geldi Aytun. Hele sen bir ayağa kalk. Müsaadenizle beyim. Aytol'un Hatun'u da çıkaracağız. Kardeşimi iyileştiresin Artuk Bey. Kesilecek bacağımı iyileştirdiğin gibi onu da iyi edesin. Eyvallah beyim. Mahkemeye bırakmayın bu işi beyim. Canımı hemen alın. Alın ki bitsin çilem. İpim çekilmiştir benim zaten. Bari siz zarar görmeyin. Yüreğini serin tut bacım. Adaletin darında kimin sallanacağı belli olmaz. Hele sabırlı ol. Şu haline bak. Hepsi benim yüzümden. Kurban olam öyle deme. Çiçek Hatun, biz neyin ne olduğunu çok iyi biliriz. Seni o çakalların sofrasına yem etmeyeceğim. Hayırdır Doğan Alp? Bu katille iş mi tutarsın? Hakikat ortaya çıktığında bu lafların altında kalırsın Boğaç. Dua et de sen kalmıyorsun Doğan. Bu avradın peşine takılan biliriz ki beyimizin kanıyla elini yıkamıştır. Doğan Alp! Doğan! İyiyim beyim, merak etmeyiz. Turgut! Doğan'la ilgilenin. Emredersin beyim, emredersin beyim. Hadi kardeş. Sen bu kızın masum olduğuna inanır mısın kardeşim? Ben hakikatin peşindeyim ağabey. Gördüğüm kadarıyla sen de hakikatin peşine düşmüşsün. Yoksa Selcan